Assalamu alaikum. Yián ekkán Bormár uddú Bangladecór mazé ekkán doriya. Doriyagán bicí cúndor doriya. Yián dassé añára ehón Saint Martin zaidde, Saint Martin hoóde yián dassé Bangladecór céc matát Bormár bazaya, ziyán niki Bormár háñc cúrata asé, háñc cúratar bazaya. Só bái, yián dahá zadde, yián Bormá dahá zadde. Faki ókkol hondilla uçér Bangladecór dó Bormár mazé doriyar mazé. Zaáñs loiyaré zaite bicí kúci lage ar bicí gom lage. Honó tuáñttú zodi bad feeling gorédde tákile ekbar zaiyaré berai aiccó goi Saint Martin. Bicí ekkán cúndor zaga, ar dassé bicí ekkán kúcir zaga óilo Saint Martin. Héçe ar bondú bondú mili Añára zeéñtte niki háñc cúrata zaitam, héeñtte háñc cúrata dekítam, añára ekbar héçe zai faittam ná. Allaye ódode ekbar za faiyé. Héçe boóut kúci ókkol goijjí, fuañijja ókkol miliyaré.